Kedamtang apor ahut Laichan Engleng pherangke amei along APHLC ameiphu J I Kathar aphan kaprek kaprek alamthe pen ajok karbok pon dolo. Laso angbong pen J I Kathar Bongo Sena aphan kopilo kachini, J I Kathar Karbi Anglong arat aphan kopilo kerap kedo pusi ningje ponlo. Bangso aphuthak kedamtang Vosik niphai 19 arni APHLC Youth Wing ahin pen J I Kathar aboha along pherangke amei ingni ponsi lamvoi pi ponthu. Laichan Engleng, alangli non ke BJP spokesman lo. Alangli nelitum aphan mate J I Kathar aphan karbok alam. Alangli halabangso press meet along pulo. Alanglitum ke Bongo Sena aphan thang kachini ave. Aphrangsi alangli ke ningje pon. Adunthu alangli ningje thulilo. Bongo Sena lake extremist organization tangtang li. Dak nangtum matha tha. Alangli aphrang pulo Bongo Sena aphan itum thang kachini ave, aphi abang putholo Bongo Sena ke lake extremist organization. Tangte alanglitum Bongo Sena aphan chinine lang. A question abang ke la. Bangso ahut Sersing Bey pen kaningje pon ateng ke, J I Kathar Karbi Anglong arat aphan kopilo kerap pon kedo pu alam abang ke, APHLC arat chari asong atum KAAC along kachari long dolo ma. Lapen APHLC rat chari asong atum abang ke, rat chari ali aphan chot lapu kali. The lapen longri kejok van kelongji aphansi sai keklem pon puta pherangke amei along pen Sersing Bey ahin pen ningje pon. Kepejokji aphansi pini J I Kathar ke karjap binong. Ahokpet amutpi alam abang ke nangtum J I Kathar ahok alam rat aphan kethan mena pusi nangtum kachethrak. Political along klam suno sita methang anghoi aphan chot kali kali. Methang apok aphan chot kali. Lake rat aphansi klem pini. Pini APHLC ke politics ke pathe kali, rat si kepathe la nangtum chini. Khei aphansi kepathe. Kopilo contribution? Hai along ma J I Kathar kehai. Haidet pen, klemkledet pote nang arbok nangtulo. Lake nelitum chechakji la. JACAS movement ahut, isi apor, mesen opportunity longlo J I Kathar. Hemprek ketolongji aphan pusi. Are, democracy alam chini pameno, Engleng sangwa kehai. Jongsi ahok ahak, lapu. Pini kumane mane asong mena kachisong mesi, labangso hemprek tolong thek tolong ke, nangtum nanglitum BJP along kedo party an. Sun labra. Chisong rong mati de autonomous state aphan. Longlo ke, pini majority nanglitum lo ke ente. Pi aphan onde nangtum election kethur dun nanglang. MP, MLA, MAC kopi aphan nangtum karplung dun nanglang, kethur dun nanglang. Jongsi lapu kumane kachisong menta autonomous state long un pulo tangte. Nangtum chini pame kalo ke ente jongsi la election pathu thepin menta hai mane labangso autonomous state van un pulo tangte. Nangtum chisong si dun non. News report, KTV News.